Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali tumpukan mainan. Wadidaw, mainannya warna-warni. Wow, ada warna kuning, warna merah, warna biru, dan warna hijau. Wadidaw, di sini sudah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan mainan ini satu persatu. Yang ini warna kuning. Wow, keren sekali ya. Warna merah. Nice. Kita kumpulkan satu persatu. Nanti kita bersihkan. Wadidaw, sangat keren ya. Warna biru. Wehehe. Nice. Yang ini mainan apa ya? Wow, keren sekali teman-teman. Nice. Wadidaw, mantulnya. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Let's go, let's go. Wow, lihat teman-teman. Airnya sudah kita temukan. Ayo kita bersihkan mainan ini satu persatu. Warna kuning. Wadidaw, mainan apa ini? Wow, lihat teman-teman. Ada mobil balap. Nice. Keren sekali ya. Wehehe. Dikocok-kocok. Langsung keluar mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Nice. Yang ini kendaraan apa ya? Wow, lihat teman-teman. Ada eskavator beko. Keren sekali ya. Nice. Kita bersihin yang ini. Wang ding dong, kendaraan apa ini? Wow, lihat teman-teman. Ada motor GP. Motor balap. Nice. Wang ding dong. Dikocok-kocok. Langsung keluar palu Thor. Wehehe. Very nice. Very good. Yang ini kendaraan apa ya? Wow. Lihat teman-teman, ada school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Keren sekali ya. Mantulnya. Diobok-obok. Langsung keluar kala jengking. Wehehe, taruh di sini ya. Kita bersihin yang ini teman-teman. Wow, siapa ini? Nah, lihat teman-teman, ada sihul. Si manusia hijau. Very nice. Very good. Wadidaw, ada bus double decker. Bus tingkat warna merah. Keren sekali ya. Nah,
Nah, yang ini pistol. Mainan tembak-tembakan. Wehehe, keren-keren ya. Yang ini kendaraan apa teman-teman? Uang dingdong, ada truk tangki. Wehehe, keren sekali. Nice. Wow, yang ini lokomotif kereta api. Keren sekali ya mantulnya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk sampah. Mantul sekali. Yang ini apa ya? Wow, rupanya buaya. Very nice. Very good. Kendaraan apa ini ya? Wadidaw, yang ini roller. Wehehe, keren sekali ya. Nah, yang ini Spiderman. Manusia laba-laba. Wadidaw, ini yang terakhir ya. Nah, yang ini truk molen. Truk aduk semen. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Ayo kita bawa pulang. Jangan lupa like dan subscribe ya. Let's go.